Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато тӥледыз шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Шуэрес учыре шедем «Танок» ансамбльысь 12 артистъёс Удмуртие вуизы, мукетъёссэ эмъяськонниысь туннэ лэзизы. Ижкарын пенси сӧзнэтъя кенешон ортчиз. Мерлыкен но экспертъёсын Кун Думае 50 пала ӵектонъёс дасямын. Удмуртиын атайёслэн патрульзы ужаны кутскиз. Соос пляжъёсты, чугун сюресъёсты, шутэтскон лагерьёсты эскеро. Нош кыӵе ӧръёс тунсыко егитъёслы? Нырысетӥ гудырикошконэ ини 80-эз абитуриентъёс студентъёс луозы. Табере радызъя. Туннэ «Танок» ансамбльысь 12 артистъёс поездэн Удмуртие вуизы. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын артистъёсты эмчиос пумитазы. Юрттэтлы кулэяськисьёсты татын ик эскеризы. Тодады вайто, кӧснуналэ «Танок» ансамбльысь артистъёсты Москваысь Ижкаре нуись автобус Домодедово вӧзын аварие шедиз. 26 адямиез эмъяськонние нуизы. Куд-огзэ соку ик лэзизы, ӵапак соос туннэ берытскизы. Эшшо сизьымез поездэн туннэ пуксёзы. Шуэрес учырлэн одӥгез мугез — кот асфальт. Удмуртиысь прокуратура та дыре эскеронъёс нуэ. Водительлэн янгышез шараяськиз ке, уголовной уж ӝутэмын луоз. Куинь нунал куспын вуын ньыль адями быриз. Лыдпусъёсты сётӥз Удмуртиысь спасательёслэн пресс-службазы. Ньылез пӧлысь кыкез шимучыр Камшурын пусъемын, мукетъёсыз Воткаын но Глазовын. Спасательёс куро пыласьконо куронъёслы тупась пляжъёсын. Уго соку гинэ дырыз дыръя юрттэт вуыны быгатоз. Пыласькон интыосты, чугун сюресэз, кафеосты, шутэтскон лагерьёсты атайёс эскеро. Удмуртиын атайёслэн патрульзы ужаны кутскиз. Волонтёръёс нылпиослэсь эрикрадъёссэ утись муртлы Ольга Авдеевалы юртто. Съёмочной группамы атайёсын ӵош Можга ёросысь пляже вуылӥз. Пыласькон вакыт усьтӥськемен шаерамы 13 адями быриз ини. Соос пӧлысь тямысэз пиналъёс. Ольга Авдеева но атайёслэн патрульзы мугзэ интыысь кивалтӥсьёслэн урод ужаменызы но герӟало. Уго пляжъёс куронъёслы уг тупало ке, соосты уг усьто. Нош пиналъёсты со уг дугдыты. Мукетыз шугъяськытӥсь инты — Можга пыр ортчись чугун сюрес. Карез со кыклы люке. Озьы бере, чакламтэ интыосты сюресэз выжо пиналъёс но, быдэ вуэмъёс но. Каждый год у нас травмированы дети. В прошлом году у нас был смертельный случай. Поэтому, конечно, этот вопрос, я знаю, стоит в том числе и на контроле у правительства Удмуртской Республики. То есть обсуждаются различные меры. Да, одна из мер — это повысить ответственность родителей, то есть увеличить штрафные санкции. Вторая мера — это поставить заградительные экраны. Ватсалом на, Ольга Авдееваен ӵош атайёслэн патрульзы азьланяз но ужалоз. Бордазы итӥськыны быгатэ котькудӥз мылкыд карись. Волонтёръёсты татын витё. Быдэс Россиын сямен, Удмуртиысь вылӥ дышетсконниосын но бюджет интыосты очной но заочной амалъёсъя куриськонъёсты кутон мынэ. Нырысетӥ гудырикошконозь абитуриентъёс быръем вуззэ аттестатсылэсь оригиналзэ вайыны но заявление гожтыны кулэ. 80-эз бюджет интыос куинетӥ гудырикошконозь тырмытэмын луозы. Кылем 20-ез — куатетӥ гудырикошконозь. Светлана Добрякова азьланьтоз. Завьял ёросысь Подшивал гуртысь Мария Петрова Ижкарысь кык вылӥ дышетсконниосты быръиз: гурт возёсъя кун академиез но техникая кун университетэз. Отчы быдэн куинь направлениосты пусйиз. Вообще-то мон везде пырко, но пока кинлэн баллъёсыз тросгес, пока ӧз сётъялэ оригиналъёссэс. Со туж бадӟым стресс, нош ик туж бадӟым куректон. Потому что тон уд тодӥськы, быгатод-а тон пырыны, уд-а. Сыӵе мылкыдзы та вакытэ вань абитуриентъёслэн. Бюджет чотын дышетскыны ӵемысь бадӟым баллъёсын но тросэз пырыны уг быгато. Кызьы тани УдГУысь журналистикая ӧрын люкам 250 балл, со тырмыт ӧвӧл ни. Сюлмы бӧрдэ, шуэ приёмной комиссиысь секретарь Марина Костылева. Одӥг бюджет интые 15 адями лыктэ, нош висъямын тямыс гинэ. Горд аттестатэн лыктысьёс но вожвылъяськонэз уг ортчо. Абитуриентъёс ӟеч тодон-валанъёссэс возьмато арысь аре. Журналистика понна но филология понна вал творческой но профессиональной экзаменъёс. Журналистика понна вал сочинение но собеседование, публикации вал. УдГУын тужгес но бадӟым конкурс туэ персоналэн кивалтон но юриспруденция ӧръёсын. 47 адями одӥг бюджет интые. Тужгес но ӧжыт куинь куриськон филологиын. Вераны луоз, туннэлы уноез интыос оригиналъёсын тырмытэмын ини. Аттестатъёссэс мылокыдо вайо туэ гурт возёсъя кун академиысь агрохимия но почвоведение ӧре. Куать куриськон одӥг интые. Но азьмынӥсь теплоэнергетика но теплотехника направление, 14 адями. Туэ луоз вераны, что именно та академия, милям академиямы абитуриентъёс интерес проявить каризы, тросгес заявление сётӥзы, и подлинникъёс но тани туннэ нуналлы тросгес ваемын ни, если сравнить кылем арез. Чаклам бюджет интыослэсь 240-лы тросгес луиз ини сётэм аттестатъёс Ижысь техникая кун университетын. Но абитуриентъёс лыкто но лыкто. Татысь ӧнерчиос асьсэос жингыртыло, ӧтё, ӵекто. 908 интыослэн ньылетӥ люкетэз тырмытэмын ини. Милям ортчизы первой зачислениосмы, кылем арня первой приказъёсмы потӥзы. Отын со приказъёсъя милям студентъёсмы луизы целевикъёс, сӧсыр кылем пиналъёс, анай-атайтэк кылем пиналъёс. Туэ горд аттестатэн, дипломен вуись студентъёслы Элькун тӧролэсь стипенди висъяськоз 5 сюрс манет. Студентъёс нырысетӥ сессизэс умой сётӥзы ке, коньдонэн юрттэт ар пумозь висъяськоз. Светлана Добрякова, Марина Баль, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын пенси сӧзнэтъя кенешон ортчиз. Котырес ӝӧк сьӧрын пумиськонлэн мугез — Кун Думае ӵектонъёсты дасян. Мерлыкез но экспертъёсты котырес ӝӧк сьӧрын «Единая Россия» партия люказ. Пенси сӧзнэтэ воштонъёсты Кун Дума 24-тӥ куарусёнэ эскероз. Со кыкетӥ лыдӟон луоз ни. Та нуналозь котькуд улослы ӵектонъёсты дасяно, бӧрысь соос катӵектосэ пырыны быгатозы. Мерлыко политикая министерствоын азьпала воштӥськонъёслы дасяськыны кутскизы ини. Татын эскеро, кыӵе ӧръёсын ужаны быгатозы арлыдоос. Нош ужъя инспекциын нимаз телефон герӟет усьтӥзы. Арлыдэн сэрен ужысь мозмытэм муртъёс понна. Азьланяз таӵе учыръёс шараямын луизы ке, уж сётӥсьёс уголовной кыл кутон улэ кыскемын луыны быгатозы. Уго та вакытэ эскерисько Уголовной кодексэ пыртоно воштонъёс но. Соин ӵош выльдэмын луыны кулэ Ужъя кодекс но, пусйизы люкаськемъёс. Отын гожтэмын луыны кулэ кунэн сётӥськись гарантиос но капчиятонъёс но. Со сяна сюлмаськоно ужинтыос выль ӧнерлы дышетон, квотаос юнматон сярысь но. Пумиськонын оглом 50 котыр ӵектонъёс люкамын вал. Ваньмыз соос Кун Думае келямын луозы. Россия заводъёсын бичаськись автомашинаосты басьтӥсьёс азьланяз но капчиятэм кредитъёсты кутыны быгатозы. Россия кивалтэт «Нырысетӥ автомобиль» но со «Семья автомобиль» программаосты 2020-тӥ арозь азьланьтон сярысь пуктэт кутӥз. Та программаослы луыса автомашина басьтӥсь нырысетӥ взноссэ 10 процентлы ӧжытгес тыре. Со уксёез берыктэ федерал бюджет. Вераны кулэ, «Нырысетӥ автомобиль» но «Семья автомобиль» программаос Россиын 2015-тӥ арысен ужало. Россия кивалтэтын пусъемын, туэ 45 сюрс котыр автомашина вузаны чакламын. Дуно топливо быдтэм уксёзылы Удмуртиысь гурт возёсъёс федерал бюджетысь компенсаци басьтозы. Солэн быдӟалаез 75 миллион манет пала. Сыӵе йылпумъян кутӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Приволжск федерал округысь улосъёс пӧлын тужгес трос компенсаци сётэмын Оренбург но Саратов улосъёслы, быдэн 200 миллион манетлэсь ятыр. Азьвылгес Удмуртиысь гурт возёсъя министр вераз вал, элькун бюджетысь субсидиез но лыдэ басьтыса, огъя юрттэт 92 миллион манет луоз шуыса. Озьы дизель эстӥськонлэн дуныз ог 5-7 манетлы дунтэмгес луоз. Нош али гуртоослы секыт йӧтэ. Шаркан ёросысь «Исток» возёсын, кылсярысь, араз 300 тонна топливо кошке. Али тани йӧл ми сдатьтӥськом ке нуналаз, йӧл сдатьтэммы и топливо, милям со нуналмы, топливомы ятыргес кошке дунын, чем йӧл сдатьтӥськом. Потому что лудын али ваньмыз техника ужа. Пудо вордӥсьёс, механизаторъёс, агрономъёс. Гурт удысын поттэм ӧнеръёсты огазея одӥг выжы. Дэри ёросысь Якшур гуртысь Ашпалатовъёслэн огъя ужам стажзы 300 арлэсь трос люкаське. Династиен тодматскыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но. Здравствуйте. Я к вам в гости напросился. Ничего? Так, это подарок. Элькун тӧролэсь кузьым — чай юон посуда. Та семьяын со ноку мултэс уз луы. Бадӟым семьялэн кузёез Николай Ашпалатов доры чыжы-выжыосыз ӵемысь вуыло. Династилы кутскон сётӥз ай солэн атаез. Николай Васильевич ачиз но пичи дырысен гурт ужен герӟаськиз. 45 ар ужам стажез люкаськиз. Огъя верано ке, Ашпалатовъёслэн ньыль поколенизы колхоз ужын 330 ар тырмытӥз ни. Ваньмыз ми ужаськом Якшур гуртамы, «Путь Ильича» хозяйствоын, кизиськом ни ми, кизисез но вань, арасез но вань, скал кыскисез но вань, шофёрез но вань, фермаын начальникын ужасез но вань. Любовь Николаевналэн аслаз пиез но гурт возёсъя академиез йылпумъяса Якшуре ик бертӥз. Фермаын скал кыскон тӥрлыкъя оператор луыса ужа. Чыжы-выжыос бордын улыны но ужаны но тунсыко но усто, пусъе Алексей Моторин. Соос кенешен но, ужен но юрттозы. Строиськисько мон татын али. Мамаос, бабушкаос, ваньмыз татын уло, городэ мынэм уг поты, городын, кызьы шуод. Ну, деревняын будэмын но, будэмын деревняын ик потэ. Ог лыктэмен Александр Бречалов возёслэн азинскеменыз но тунсыкъяськиз. Это в день 15 тонн, да. Совсем? Да, от наших коровушек. А на корову в год сколько примерно в среднем? В прошлом году было 6300, но достигали и 7000, но иногда подводит погода. Якшур гуртысь кошкыкуз Элькун тӧро Ашпалатовъёслэн али ужасьёсызлы азинсконъёс сӥзиз, арлыдоосызлы тазалык. Солэн верамезъя, котькыӵе вормонъёс мед луозы, но соосты огшоры адями аслаз уженыз быдэстэ. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ӝыны ар куспын шаерысь 125 сюрс улӥсьёс диспансеризациез ортчизы. Туэ эскеронъёс пыр 1997-тӥ, 94-тӥ, 91-тӥ но солэсь азьло куинь ар кельтыса азьлогес вордӥськемъёс потыны кулэ. Диспансеризация ортчоно аръёсты тазалыкез утёнъя министерстволэн вотэс бамысьтыз тодыны луэ. Туэ эскеронъёслы луыса 15 сюрс пала адямиослэн выль висёнъёссы шараямын. Бадӟым люкетэз со ог 4 сюрс пала луэ вирзӥбетэн герӟаськемын. Ог 500 пала адями шоканэн герӟаськем черъёсын курадӟе. Озьы ик ӧжыт ӧвӧл сакыр диабет диагноз пуктэм муртъёс но, соос 170 кузя. Пусйоно на, диспансеризация ар пумозь мынэ, вазиськоно улон интыя поликлиникаосы, сьӧре басьтоно паспорт но эмполис. Туэ бесерман кылбурчилэн Михаил Федотовлэн вордӥськем дырысеныз 60 ар тырме. Солы луыса йӧскалык лыдӟиськонни акци ялӥз. Ужрадлэн пуштросэз Михаил Федотовлэн кылбурезъя фотонатюрморт кылдытоно но йӧскалык лыдӟиськоннилэн мерлыко бамъёсаз интыяно. Вормисьлэн нимыз ялэмын луоз коньывуон толэзе, Михаил Федотовлэн вордӥськем нуналаз. Вераны кулэ, улэп дыръяз Михаил Федотовлэн куинь кылбур бичетъёсыз потӥзы, бӧрысь эшшо кыкез. Со улонысь кошкиз 1995-тӥ арын, нош та кылбурчиез, улосчизэс али но шунытэн тодазы ваё вордса калык. Но котын но выставляться ӧз кариськы, ассэ ачиз мон шуса но котын но ӧз зӧкъяськы со. Хотя со талантливый вал, юн чебер со рисовать карылӥз, юн чебер кырӟалляз, мадьылӥз. Оло Инмарен со, мар-а, меченый-а шуод ни, тӥни озь кыӵе ке со вал сыӵе, но со ачиз ӧз вӧлтъялля, ассэ ачиз ӧз возьматыл со мон сыӵе шуса. А юн талантливый вал пинал со. Седьмой классэ ини кылэм ке со уже стихи гожъяны кутскиз. Гербер шулдыръяськонлэн гуръёсыз чузъяськизы Санкт-Петербургын. Удмурт шулдыръяськон уйпал шоркарын кӧснуналэ ортчиз. Вераны кулэ, Москваын Гербер ньыле пол ортчылӥз ни ке, Санкт-Петербургын нырысьсэ. Таӵе кичӧлтонэн Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Санкт-Петербургысь но Ленинград улосвылысь ёзэтэз потӥз. Санкт-Петербургын ортчем Гербере вуэм калыкез шулдыртӥзы Удмуртиысь, Башкириысь, Москваысь вуэм коллективъёс, «Эктоника» проектысь егитъёс. Куноятӥзы сизьым пумо кеньырлэсь пӧзьтэм ӝукен. Нош чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь но Санкт-Петербургысь кибашлыос мастер-классъёс ортчытӥзы. Вераны кулэ, шулдыръяськонэз дасяз Ижысь калыкъёслэн эшъяськон юртсы. Праздниклэн режиссёрезлэн Дмитрий Корепановлэн ивортэмезъя, Питерысь Гербере 3000 пала калык пыриськиз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.